Ministru Interiór klarifika kona-ba kuota porsentu 20 ba veteranus no polísia nia oan iha rekrutamentu ajente PNTL tinan ne'e. Foin lalais ne'e, públiku kritika kritériu rekrutamentu ajente PNTL foun tinan ne'e, tanba fó kuota porsentu 20 ba veteranus nia oan, no polísia sira-nia oan porsentu 20, konsidera halo diskriminasaun no fó tratamentu espesiál ba grupu balu de'it. Maibé hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres klarifika, governu fó kuota porsentu 20 ba veteranus nia oan, tanba atu hatutan espíritu patriota inan-aman nian. No mós fó kuota porsentu 20 ba membru polísia nia oan, tanba abitua ona no komprende ona kultura polísia. Tanba sá mak ita bolu veteranu sira-nia oan tama? Veteranu la, ita bolu jerasaun oan, jerasaun patriota sira-ne'e. Tanba sá mak sira tama? Tanba ita hakarak mós, por mínimu, espíritu, ita bolu valores sira-ne'ebé mak sira-nia aman sira uluk rai hela ba sira ne'e. Ita hakarak sira atu lori tama mós ba polísia, espíritu de luta ida ne'ebé maka naruk, konsisténsia, nasionalizmu ne'ebé forte ne'e, ita espera katak sira bele hatama para hadi'a di'ak liu instituisaun polísia ne'e, liuhusi sira-nia aman nia sakrifísiu sira-ne'e. Ne'e mak ita fó kuota 20 ne'e. Agora, 20% ita fó polísia tanba saida? Tanba sira-ne'e abitua tiha ona, hatene tiha ona, ita bolu kultura polisiál ne'e, tanba nia moris ho nia aman desde ki'ik kedas. Nia aman hanorin balu, nia aman hanorin sai hanesan polísia. Balu nia aman hanorin hanesan polísia. Forma mós hatene, formatura buat hotu. Entaun ita fó tempu ba sira, sira mós bele konkorre. Para hodi bele, tanba instituisaun ne'e ita sei kahur iha ne'ebá ne'e. Ita lori ida valór ida patriotizmu, nasionalizmu ne'e iha laran. Tanba instituisaun, instituisaun nasionál ne'ebé serví rai ida-ne'e ho responsabilidade. Governante ne'e mós klarifika razaun fó prioridade de'it ba tinan 18 to'o 23 iha rekrutamentu PNTL tinan ne'e, tanba idade produtivu hela. Tanba sá mak 18 a 23? Tanba tinan ida-ne'e maka efetivu liu para sira atu bele absorve formasaun ne'ebé ita fó ba sira. Ne'e depois de halo análize ida hotu ona, haree katak tinan ida 18 anos ou 23 anos, mak tinan ida ne'ebé maka efetivu, produtivu, atu bele absorve kualkér ensinu polisiál ne'ebé mak kualkér formasaun fíziku. Porque 24 ba leten ne'e, maka ne'e, kuandu formasaun fíziku maka'as ne'e, ruin bele naksalak. Ne'e ita halo hotu, halo análize hotu. Agora, ba iha, ita bolu hanesan ne'e, ba iha 24 ba leten ne'e, husi ida-ne'e, ita haree fali ba ofisiais sira. Ofisiais. Sira ofisiais. Ida-ne'e mak ita foin ba kobane ba. Ofisiais mós la'ós to'o liu leten. Tanba ofisiais ne'e tinan 3, kursu tinan 3. Ita presiza dehan katak polísia remata nia kursu ne'e, nia labele to'o 30 anos. Nia sei efetivu para nia hala'o servisu ne'e entre 25 mai kraik. Joven ida-ne'e mai para hodi bele hala'o servisu ho di'ak ne'e ka. Tanba ne'e mak ha'u dala barak ita-nia maluk sira, oh, balu hakarak to'o 27 anos bele tama. 27 anos ne'e ba formasaun la efetivu ona. Rekrutamentu ajente PNTL foun ba tinan ne'e hamutuk 400, husi númeru ne'e kuota porsentu 40 ba públiku, feto porsentu 20, veteranus nia oan porsentu 20, no polísia nia oan porsentu 20. Aleinde ne'e, sidadaun sira ne'ebé mak iha direitu atu tuir teste ne'e mak idade husi 18 to'o 23, ho altura mínimu metru 1.58 ba feto, no mane mínimu metru 1.65. Ekipa kobertura, GMN.